To nas prowadzi do zjawiska, które nazywane jest szokiem kulturowym. Również szokiem kulturowym powrotnym, o czym powiem pod koniec naszego tego spotkania. Jeżeli chodzi o szok kulturowy, mechanika szoku kulturowego jest bardzo prosta. Przede wszystkim jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że żyjemy w danej kulturze. W związku z tym wiemy, jak sobie radzić w tej kulturze. Potrafimy realizować podstawowe zadania, wiemy co, gdzie, kiedy i w jaki sposób załatwić. Orientujemy się. Kiedy natomiast wyjeżdżamy za granicę, często stykamy się z zupełnie nowym otoczeniem. W związku z tym, to co się dzieje, to przede wszystkim doświadczamy niewiedzy. Nie wiemy, jak się zachowywać, nie jesteśmy przyzwyczajeni do funkcjonowania w ściśle określonych kulturowo, czasami w sposób jasny, wyrażony, czasami zawoalowany warunkach. To wiąże się z ryzykiem doświadczenia stresu. I właśnie ten specyficzny rodzaj stresu nazywamy stresem akulturacyjnym lub szokiem kulturowym. Akulturacja w związku z tym to jest proces adaptacji, przyzwyczajenia się do zaskakujących, często nieznanych, nowych sytuacji, które właśnie wiążą się z kontaktem międzykulturowym. Ważne jest to, aby zrozumieć, że szok kulturowy dotyczy całości naszego funkcjonowania. Ono rzutuje zarówno na sferę psychiczną, fizyczną, ale również na to, w jaki sposób wchodzimy w relacje, interakcje społeczne. Szok kulturowy związany w związku z tym jest z problemami, trudnościami napotykanymi w kulturze i jego istotą bądź głównym elementem jest doświadczanie negatywnych emocji. Takich emocji, które mogą się kumulować i wiążą się z pogorszeniem ogólnego samopoczucia, satysfakcji z życia i generalnie z gorszym funkcjonowaniem. Ważne, żeby uświadomić sobie, że szok kulturowy to nie jest tylko bariera językowa. My możemy świetnie posługiwać się językiem kultury, do której przyjeżdżamy, ale to nas nie uchroni i nie będzie czynnikiem, można powiedzieć, niwelującym ryzyko doświadczenia szoku kulturowego. Szok kulturowy związany jest z tym doświadczeniem, reakcją związaną na obce otoczenie kulturowe i wiąże się po prostu z wzmożonym poziomem stresu. W literaturze przedmiotu wyróżniamy szereg aspektów właśnie związanych z szokiem kulturowym. Popatrzmy na te aspekty. Przede wszystkim jest to napięcie psychiczne. Napięcie psychiczne, które wiąże się z tym, że my cały czas musimy monitorować otoczenie, musimy się uczyć, musimy zwracać uwagę na szereg różnych rzeczy, które są nowe. To po prostu prowadzi do tego, że nasz system poznawczy jest przeciążony. Tutaj może przejawiać się to zmęczeniem, napięciem. Bardzo często takie osoby są senne. To się wiąże z ogromnym wydatkowaniem energetycznym. Wszystko jest nowe, wszystko wymaga, można powiedzieć, na nowo uczenia się. Mamy również poczucie straty w odniesieniu do różnych obszarów, czy to przyjaciół, czy to miejsc, czy to kraju pochodzenia. Doświadczamy również poczucia tęsknoty, szczególnie za osobami nam bliskimi, za miejscami, czasami za ulubionymi potrawami. Możemy jak najbardziej doświadczać również poczucia odrzucenia przez nową kulturę. Wiemy, że jesteśmy osobami obcymi, nowymi, doświadczamy różnych reakcji związanych z naszą obcością, odmiennością. Często wiąże się z szokiem kulturowym poczucie niepewności. Nigdy taka osoba może nie do końca być pewna, czy to, co robi, jest właściwe, adekwatne kulturowo. Tak samo może dojść do zachwiania poczucia tożsamości. Kiedy w swojej kulturze wykonujemy określone zadania, możemy charakteryzować się poczuciem skuteczności. Tymczasem w nowej kulturze, szczególnie w sytuacji, gdy nie posługujemy się dobrze językiem rodzimym kultury przyjmującej, wówczas może dojść tutaj do szeregu różnych zmian tożsamościowych. Nagle ktoś, kto świetnie radził sobie w szkole w związku z barierą językową, odmiennością kulturową, nagle okazuje się, że już nie jest najlepszą bądź wzorową uczennicą, uczniem. W związku z tym to też może rzutować i mieć swoje konsekwencje dla tego, jak o sobie myślimy, co czujemy, jakie emocje są związane z
naszym poczuciem sprawczości, kompetencji, umiejętności radzenia sobie w otoczeniu, a więc również wiąże się w dużym stopniu z poczuciem samooceny. No i ostatni element, który jak najbardziej może się tutaj pojawiać w kontekście szoku kulturowego, to jest szereg różnych emocji związanych z naszą reakcją na kulturę, do której przyszło się nam adaptować. To często może być zdziwienie, lęk, bezsilność, a nawet niesmak, absmak, oburzenie, związane z kulturą, do której się przyzwyczajamy. I to jest bardzo ważny element, aby wiedzieć, że często to zdziwienie, to taka niechęć do kultury przyjmującej, ona może się też przejawiać w reakcjach interpersonalnych, w kontaktach interpersonalnych, ale również w doświadczeniu osób, które tak naprawdę dodaje tylko trudności adaptacyjnej. To zdziwienie, lęk, bezsilność, doświadczenie odmienności kulturowej, nie wszystko się może podobać osobie przyjeżdżającej do Polski. Warto w związku z tym zastanowić się nad tym, jakie to mogą być elementy takie zadziwiające. Co też w Polsce, w polskiej kulturze, z jednej strony oczywiście co się może podobać, ale z drugiej strony warto zadać pytanie, co może się nie podobać. Dlaczego? Dlatego, że taka mapa tych odmienności i trudności, ona może stanowić dla nas świetny plan rozpoznania, co my możemy zmienić, albo w czym my możemy pomóc tej osobie adaptującej się do kultury polskiej. Tutaj oczywiście z jednej strony warto to zrobić w rozmowach, zastanowić się chwileczkę nad tymi elementami, które mogą być trudne dla osób przyjeżdżających do Polski, ale warto również zobaczyć, co też te osoby przyjeżdżające do Polski mówią o naszej kulturze. I tutaj zachęcam Państwa do poszerzania wiedzy na ten temat, posługując się materiałami, które mogą być jak najbardziej znalezione w mediach społecznościowych. Bardzo wiele takich elementów związanych z szokiem kulturowym są bezpośrednio komentowanych przez osoby, które do Polski przyjeżdżają. To jest z jednej strony możliwość uzyskania wglądu, co też może być trudnego, ale z drugiej strony my też możemy dzięki temu się przygotować na lepsze, można powiedzieć, wsparcie osób, które tych trudności mogą doświadczać. Jeżeli chodzi o sytuację zmiany kultury, to warto zwrócić uwagę, że ona ma charakter taki sinusoidalny, ona się zmienia w czasie. Zmienia się w czasie. Na początku jest taki etap, który nazywamy miesiącem miodowym. Miesiąc miodowy to jest taka sytuacja, w której wszystko jest nowe. W związku z tym może wzbudzać jak najbardziej pozytywne emocje. Może być tutaj ciekawość, zainteresowanie, chęć odkrywania. I to jest ten moment, pierwszy etap, gdzie warto zbierać zasoby do tego, aby mieć z czym pracować, szczególnie wtedy, kiedy zrobi się trudno. To jest moment, gdzie łatwo można nawiązywać relacje interpersonalne, gdzie jesteśmy otwarci do tego, aby wchodzić w te relacje. To jest intensywne uczenie się, nabywanie wiedzy dotyczącej kultury i panujących w niej zwyczajów. Potem z czasem zaczyna się trudniejszy etap. To jest tak zwany etap konfrontacji, gdzie osoba zaczyna doświadczać trudności, czuje poczucie zagrożenia spowodowane właśnie taką nieadekwatnością zachowania, zdaje sobie sprawę z tego, że nie do końca jest biegła w tym, co w danej kulturze się dzieje, jak należy się zachowywać. Często może mieć wrażenie, że popełnia szereg różnych faux pas, niezręczności, ma poczucie nieadekwatności do zachowania. Następnie pojawia się etap separacji. Tak jak wcześniej, przed chwilą w konfrontacji bierzemy do siebie i mamy poczucie winy i dochodzi do obniżenia poczucia wartości, samooceny, tak w separacji pojawia się poczucie, że to nie ze mną jest coś nie w porządku, tylko z kulturą. Dochodzi do takiego występowania, może dochodzić do występowania przeciwko kulturze, może dochodzić do złości, do emocji negatywnych związanych z kulturą przyjmującą. Dopiero kiedy ten taki bunt, tą separację przejdziemy, możemy zacząć wchodzić w etap integracji, akulturacji. A więc takiego funkcjonowania, kiedy zdajemy sobie sprawę z różnic kulturowych, zdajemy sobie sprawę z tego, jak należy się zachowywać i potrafimy
wykorzystywać to w swoim zachowaniu i potrafimy sobie z tym radzić i potrafimy realizować swoje codzienne funkcjonowanie przy wykorzystaniu naszej wiedzy i dostosowując swoje zachowanie do specyficznych uwarunkowań kulturowych. Rzadko, bo rzadko, ale możliwe, często jest to związane z bardzo długim przebywaniem w danej kulturze, możemy również nabywać ten taki osiągnąć taki stan pełnych kompetencji kulturowych. To jest taka pełna kompetencja radzenia sobie, zdawania sobie sprawy z różnic kulturowych, przełączania się automatycznego. Tak naprawdę ten element, najczęściej ten etap jest stosowany po wielu, wielu latach życia w danej kulturze. My tak naprawdę dążymy do tej integracji, akulturacji, zdawania sobie sprawy z różnic kulturowych i umiejętnego nawigowania się po nich. Jeżeli chodzi o objawy stresu kulturacyjnego, to tutaj, proszę Państwa, one mogą być bardzo różnorodne. Przede wszystkim to mogą być objawy psychosomatyczne, związane z ciałem, z ogólnym samopoczuciem. To mogą być zaburzenia snu, koncentracji, to mogą być uczulenia, gorączki, migreny. To jest ogólna, większa podatność na zachorowanie, gdzie ewidentnie widać, że coś się dzieje z systemem odpornościowym. To mogą być, proszę Państwa, zaburzenia nastroju, począwszy od obniżonego nastroju samopoczucia, przez płaczliwość, lękliwość, a nawet depresję czy apatię, które wymagają tak naprawdę specjalistycznego zaopiekowania. To mogą być zaburzenia zachowania. Często po jakimś czasie można zauważyć, że dzieci uchodźcze, z którymi bardzo fajnie się pracowało, nagle coś się zaczęło stać, nagle coś się zaczęło dziać. Te dzieci są niegrzeczne, buntownicze, pojawiają się tutaj szereg różnych trudności związanych z wybuchem gniewu albo tego typu problemami zachowania. Kolejnymi zaburzeniami, które mogą być obserwowane jako efekt szoku kulturowego, jest szereg różnych zaburzeń związanych z interakcjami społecznymi. To mogą być trudności w nawiązywaniu kontaktów, podtrzymywaniem kontaktów, to może być dążenie do izolowania się, wycofywania się z interakcji. Często też tutaj można doświadczać szeregu różnych trudności związanych z konfliktowością i kłótliwością. Również zachowania związane z buntowniczością i negatywizmem mogą być związane z przejawem szoku kulturowego, sprzeciwianie się, występowanie przeciwko kulturze, podważanie sensowności szkoły, edukacji, sensu przebywania w danej kulturze. Negatywizm i buntowniczość jak najbardziej też może wiązać się z bardzo specyficznym etapem szoku kulturowego. Również to, na co warto zwracać uwagę, to angażowanie się szczególnie w zachowania ryzykowne, niebezpieczne. I oczywiście w najbardziej ekstremalnym przykładzie to mogą być próby samobójcze, bezwzględnie wymagające rozpoznania i zaopiekowania, ale warto również zwracać uwagę na konfliktowość i również na takie zachowania, które może nie do końca na początku wzbudzają podejrzenie, na przykład ryzykowne sporty i aktywności. Oczywiście mogą to być też zachowania związane ze spożywaniem alkoholu czy angażowaniem się w ryzykowne zachowania seksualne. Wszystko to wiąże się z ryzykiem, które wymaga przewidzenia i zaopiekowania. Jeżeli chodzi o fazy szoku kulturowego, to warto powiedzieć, że one nie muszą zachodzić zgodnie z wymienioną przeze mnie kolejnością. One mogą pojawiać się w różnej konfiguracji. Trudno jest mówić o na przykład etapie miesiąca miodowego w przypadku osób, które zostały zmuszone do przyjazdu do Polski, szczególnie w związku z konfliktem zbrojnym, jak to może mieć miejsce w przypadku dzieci uchodźczych. Warto również zwrócić uwagę na to, że to doświadczenie szoku kulturowego może wiązać się ze specyficznym
specyficzną sytuacją przyjazdu do Polski. Tutaj mogą być możemy obserwować trudności związane z doświadczeniem traumy związanej z przymusem opuszczenia kraju, ucieczką. Często ucieczka wiąże się z długotrwałą, niekiedy bezdomnością, ocieraniem się o śmierć, czy byciem świadkiem często przemocy i bezpośredniego zagrożenia życia. Wszystkie te elementy, szczególnie właśnie związane z doświadczeniem traumy, one wymagają specyficznego zaopiekowania, specjalistycznego zaopiekowania oraz odpowiedzi na potrzeby medyczno-biologiczne. Ja o nich w tym momencie nie będę mówił, o tym powiemy sobie przy okazji spotkania dotyczącego traumy i doświadczenia traumy, ale na to chciałbym zwrócić uwagę, że bardzo często ta doświadczona trauma wymaga specjalistycznego zaopiekowania. Możemy sobie również stworzyć taką zasadę, oczywiście z pewnymi zastrzeżeniami, że co do zasady, im bardziej dana kultura różni się od kultura pochodzenia od kultury przyjmującej, tym trudniejsze będzie doświadczenie adaptacji. Ale to też nie jest tak, że niewielkie różnice nie będą generowały trudności. To jest bardzo zindywidualizowany proces. Dotyczy on, tak naprawdę związany jest on z indywidualnym doświadczeniem, zasobami. I nawet osoby, które przyjeżdżają do Polski z, można powiedzieć, niedalekich kultur na osi podobieństwa, również jak najbardziej mogą doświadczać trudności związanych z przyzwyczajaniem się i adaptacją do warunków panujących w Polsce.